Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zikomo, zikomo, zikomo. Tiye tonse tikhale pansi. A Senior Chief Kuntacha ndi ma T/A onse, magulupu ndi mafumu onse, Bambo Yusuf Nthenda, a Executive Director a Dr Jane Ansah Foundation, a DC a City District ya Blantyre, Bambo Alex Mdooko, olemekezeka a Bambo Gerald Tasaukadala MP, komanso olemekezeka Honorable Mavuto Gulo MP, akansela Dickson Limited ndi makanselas onse amene muli pano, Mayi Chikumbutso Kambala amene ali mmodzi mwa ayikadzanja pakatundu amene tili naye pano, komanso ndi ena onse amene ayikapo dzanja. Apostle Linet Matope ndi a Senior Pastor Matope, landirani ulemu wanu, ndi onse azibusa amene ali pano, onse ogwira ntchito ku Dr Jane Ansah Foundation, komanso a Chief Advisor, Mr B Mjojo, atolankhani nonse, amayi ndi abambo, moni wakumasana kuno. Muli bwanji nonse? Inenso ndili bwino. Inetu tsiku la lero ndine wokondwa kwambiri kunena kuti ndabwera kuno kwa mfumu yayikulu a T/A Kuntaja. Kubwera kwanga kuno sikuti ndangobwera ngati wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino, komanso muchamwamvera ndabwera ngati amene adayambitsa bungwe la Dr Jane Ansah Foundation. Kubwera kwanga kuno ndi chinthu cha mtengo wapatali pa moyo wanga, makamaka poona kuti khumbo langa lothandiza anthu ovutikitsitsa mu njira zosiyanasiyana likukwaniritsidwa. Kuyambira ndili wachichepere ndinali wokhudzidwa ndi anthu amene ali abwinobwino koma ali ndi mbali ina ya zokhoma malingana ndi mmene alili. Ndiye koma anthu amakhala kuti ali ndi kuthekera kuti atha kudzithandiza okha, koma chifukwa cha zosowa zina satha kudzithandiza okha. Ndiye ine ndinaona kuti ndi chinthu chabwino pamene ndilipo mmene ndingafikire kuti anthuwa chafikire. Anthu ambiritu achonchi ndi anthu amene saonekaoneka, ndi anthu amene mawu awo samveka. Pachizungu timati they are invisible, they are voiceless. Ndi chifukwa chake timanena kuti tikapita ngati kumaukwati, ambiri sitaona kumaukwati. Tikapita ku tchalichi, ambiri sitaonanso akubwera ku tchalichi. Komanso olo kunena kuti kaya kuli makampeni a zandale. Saonekanso. Sikuti anthuwa sangathe kuoneka poyera, koma nthawi zina ife amene timathandiza timapanga protect, kunena kuti mwina ngati tikula bwino, timaona kuti pakhala kofa kuti akhale madzuwa nthawi yayitali. Mwina amene ali ndi ulumali, kuti afikire malo ena pamakhala kovuta. Ndiye chifukwa cha zimenezi timaona kuti timasiya mbuyo. Ndi chifukwa chake timakhulupirira mawu aja oti tiaganizire anthu amenewa pamene tikukhala mdziko muno, pamene tikukhala mdera lathu, pamene tikukhala m'manja athu. Tidzaganizira komanso tidzafikira, osangoganiza kwina kokha koma kwafikira. Ndikukumbukira ndili wachichepere, tili kumudzi, panali amayi ena timati achimbiri chache, anali insana wokoweka. Tikapita tikakapeza ku drawu, timamba tapukusira drawu, tikapukusira ndikuasenzera madzi kukayikira kunyumba kwawo. Kaya tikumana nawo pansi pansewu, asenza mtolo wa nkhuni, timayika mabuku akusukulu pasi kuchokera kusukulu ndikuthamanga kukayikira kuti sikaganizire tafikira. Komanso kwafika kuja kumatengera chikondi. Tidzidziwa kuti tonse, kaya tikuoneka bwanji, kaya tikuyenda bwanji, anthufe ndife amodzi. Komanso kudzera mu bungweli tikufuna tithandize ntchito yomwe boma lathu la Malawi motsogozedwa ndi apurezidenti a dziko lino, a Professor Arthur Peter Mutharika, kuti tigwire poonetsetsa kuti pasakhale munthu wina aliyense kuti afe chifukwa chosowa chakudya. Ndi zimenetu aprofesa adanena, si choncho? Ndiye iwo akupanga mbali yawo, komanso ife anthu a mu dziko lino tidzipanganso mbali yathu, kunena kuti amene tili nawo pafupi na asafe tikuona maso chino chifukwa choti ine kufuna ndithokoze kongalo zimene apempha zija. Ndizoonadi, ine ndaita zewu, ndizoonadi. Ndife tingothokoza chifukwa cha utsogoleri wa Professor, President a dziko lino, kunena kuti anakhazikitsa ndondomeko yopereka 5 biliyoni kwacha ku constituency ina iliyonse. Ukutu ndikupereka mphamvu kwa makansela, mafumu ndi anthu tonse, kunena kuti kumadera kwathu kukhale chitukuko. Pa 5 biliyoni imene ija ndiyonena kuti mwina tikaona kuti kodi tiyamba ndi chiyani, ndizonena kuti zithandize timabridge ting'onoting'ono, misewu ya mkatikati. Koma misewu ikuluikulu ilibe m'manja mwa boma. Komanso gogochalo, muzindikire kuti boma lakonza kale kuti mafumu amangiridwe zinyumba, ndipo akhaso ali ndi ndondomeko yonena kuti kakufikireni agogochalo. Ndikukhulupirira kuti chaka chino sichitha, muona ndithu timaziko titayambika. Ndikuyamikiranso ana asukulu amene anena ndakatulo. Mu ndakatulo muja Mukuonetsetsa kuti ali ndi chikhumbokhumbo chonena kuti aphunzire, achite bwino. Izinso zatsimikizika ndi kayimbidwe kwa aziphunzitsi. Kuyimba kwa kungoona akunena kuti palibe ntchito ina iliyonse imene munthu angachite asanaphunzitsidwe ndi mphunzitsi. Ine kuti ndifike pano, ndinayambira ndi aphunzitsi kundiphunzitsa mu sub A ndi mu sub B. Ambiri a inu mwina mukudabwa kuti kodi sub A? Ine sikulu imene ndayamba, tinati nkayamba sub A, ndikukapita sub B, ndikukapita no standard 1, 2, 3, kulemba mayeso aboma. Ndiye chifukwa choti tinayambira kumeneko, panali aziphunzitsi ozipereka, ndi chifukwa chake mukuona kuti tili pano. Ndiye tikuti aziphunzitsi, ntchito imene mumachita ndi ntchito, ndipo imalera munthu akhale komanso akhale mukonda ntchito komanso okondana. Ine ndimafuna ndingonenako pang'ono. Chifukwa chiyani ine kuno? Chifukwa ndinakumana ndi agogo Chalo Kuntaja kutchalichi. Kutchalichiko ndidapita potsatira ndondomeko imene apurezidenti a dziko lino adapereka kuti anthu tonse tipempherere kuti kugwe mvula pamene panachita ng'amba. Ndiye titafika kuja tinapempherabe, ndipo tinaonanso zotsatira zake, kunena kuti ndi mvula inagwa. Ndiye agogo Chalo anali wokhudzidwa ndipo anatiyitana kuti ndidzafike kuno. Ndinatsimikizira kuti ndidzafika. Nthawi imene ndinkati ndibwera, tinadzatanganidwa pena, ndiye ndinatumiza abusa Agilayi, mwana wanga, kuti iwo adzabwere, chifukwa chimene ankafuna atu agogo Chalo, amafuna soma wa Mulungu kuti awafikire. Izi zinandipatsa kuti ndikumbukire mawu a Mulungu amene pachizungu amanena kuti, "Blessed is a nation whose God is the Lord." Akuti tiwodalitsika dziko limene Mulungu wawo ndi Ambuye. Ndinenanso kuti ndiwodalitsika mafumu amene Mulungu wanu ndi Ambuye. Ndinenanso kwa ife tonse kuti ndiwodalitsika banja, ndiwodalitsika anthu amene Mulungu wawo ndi Ambuye. Kodi tikhala bwanji ozindikira kunena kuti Mulungu wathu ndi Ambuye? Choyamba, anthu amene amadziwa kuti Mulungu wawo ndi Ambuye, choyamba amadziwa kuti palibe amene anadzilenga yekha. Ukakhala iwe wolengedwa, umati, "Zikomo pana malenga amene anandilenga ine." Komanso chachiwiri, amene anatilengayo ali ndi malamulo ake ndi ndondomeko zake. Limodzi la lamulo ndilonena kuti tiafikire anthu amene ali ochepekedwa. Chachikulu ndi cholimbitsa mtima ndichonena kuti m'Malawi muno tonse tikhulupirira Mulungu. Pana amene sakhulupirira Mulungu apo? Komanso china chimene munthu wokhulupirira Mulungu amakhala nacho ndi chizindikiro kuti mugwirayo ndi ntchito imene analenga, adakonza kale potsatira Yesu tidzakhala mfumu. Koma izi sizingachitike chifukwa Mulungu sadalenge kuti ine ndidzakhala mfumu kwa. Koma Mulungu analemba kunena kuti banja la Mtaja, ana awo, banja lonselo, ndondomeko imeneyo ndimene kakhala mfumu ku Mtaja. Odala munthu amene amadziwa kuti Mulungu wake Ndiye Ambuye. Inutu ndinodala mfumu agogo chanu, pakuti mwazindikira kuti Mulungu, Mulungu wanu, ndiye Ambuye. Ndiye munthu amene akuzindikira izi, mfumu imene akuzindikira izi, munthu amene akuzindikira izi, sayendetsa moyo wake ngati iyeyo mwiniyo ndiye mwini moyo, koma amayendetsa moyo pozindikira kuti ndi wopatsidwa, komanso amayendetsa zinthu mu mudzi mwake, mdera mwake, moopa Mulungu. Tikatero ndiye kuti tidzapita patsogolo. Kunoko pali zovuta zambiri zichatamva, koma tikazitengera kwa Yehova izitu zidzatheka. Anthu ambiri amaseka tikamanena kuti iya, ichi tipemphera lako ndi china chonse tipemphere, tipemphere, koma nanga tidadzilenga tokha? Na malenga ayo akudziwa eti. Ndiye ndikungofuna kuti tigawane pemphero limene ife timanena nthawi zonse. Kodi pemphero limene lili liti? Tikaliganizira bwino pemphero limeneli, tidzaona kuti lidzatithandiza. Lathu silina koma national ya kuti Mulungu dalitsani Malawi. Ambuye dalitsani Malawi. Mukalira kuti ife Malawi ikhale pamtendere, ikhale anthu ogwira limodzi, anthu okondana. Komanso timanena kuti zikomo Mulungu kuti munadalitsa Malawi, lili ndi mapiri, lili ndi madambo, lili ndi nthaka ya dothi lathu ndi nthaka yonena kuti tikadzalamo titani? Tikolola. Ndi chifukwa chake pamene ine tikupanga za chifundo, ndimaonetsetsa kuti aliyense, kaya ndi waulumale, ali ndi kuthekera onena kuti kulandira ukuku. Tikamalandira tidzinena kuti dzaka zikubwerazi ine olo mmene ndililimu sindilandira, koma ine ndidzakhala wopereka kwa ena. Ndi chifukwa chake pali pofunikira kuti tidzipanga ma cooperative. Mu cooperative mo muli anthu akuthekera kosiyanasiyana komanso zokhoma zosiyanasiyana. Anthu akakhala kuti akula, sindiye kuti alibe manja, alibe miyendo. Tinanena kuti titenge kaya ndi ulimi wa nandolo. Ndaona nandolo wambirimbiri mmene ndimabwera. Nandolotu ndi crop imodzi imene ndikukhulupirira sifunika ntchito yokhoma ngati yachimanga, sichoncho? Komanso simulowanso zambiri ngati chimanga. Komanso nandolo ali ndi msika. Ndiye tikagwira ntchito limodzi ndikutenga nandolo chakuyika pamodzi, ndiye kuti anthu athamangathamanga kunena kuti aone kuti kodi nandoloyi tingulitsa kuti. Koma tsopano tikakhala kuti tili mu cooperative ija, amene ali ndi mphamvu iwo akalima, amene sangakalime nthawi yokolola akakhala pansi ndikumawomba nandolo uja, ena ndikumayika m'matumba, ena akupeta. Maona chimene munthu oti ali ndi chipinjo china sangachite payekha, koma tikakhala gulu aliyense apanga mbali yake. Ndiye ine pemphero langa kunena kuti nonse amene mukulandira pano, mitsogolo muno inunso mudzakhala othandiza ena amene thandizo silikuwapeza. Komanso simudzakhala othandiza ena okha, komanso mudzakhala kuti inuyo mwathangatidwa nokha, chifukwa zimene timalandira sizingakwane kuti tidye kapena miyezi ndi kanthawi kochepa. Ndi chifukwa chake timanena kuti timpatse munthu mbedza. Ndikufuna ndithokoze atile athu kuti mwandilandira bwino, ndi mafumu nonse muli pano kuti mwandilandira bwino. Komanso ndithokoze amene atithandiza kuti tikhale ndi katundu, Mayi Kambala ndi anzanu onse. Mayi Kambala, tayamba kugwira ntchito limodzi ngati mapartners. Iwowa sikoyamba, aliso ndi bungwe lawo limene akhala kuthamanga anthu. Mayi Kambala nayenso anatasako dzanja. Tikunena kuti Ambuye akudalitseni nonsenu. Komanso ndikufunanso kuthokoza mwapadera a Jenasa Foundation onse kuti tifike pano mwathamangathamanga kukonza zonsezi. Komanso ndithokoze a DC, mwatilemekeza muli pano. Tili mu mzinda mwanu koma mwatilemekeza kuti mwabwerapo pano. A MP ndi makanselazi onse, imvani kunena kuti tikuthokoza. Mupitirize kuti ntchito iyi si ya munthu mmodzi, ntchito ndi yathu, yatonse, ya boma, ya mafumu, ya andale, ndi atonse pano. Tiye tigwirizane kuti ntchitoyi iyende bwino. Koma kwakukuluakulu tithokoze Mulungu amene watipatsa kuthekera kuti tifike pano. Ndipo ndipempho langa kunena kuti mawu a Mulungu amati kuopa Mulungu ndiye chiyambi cha nzeru. Munthu akakhala wopa Mulungu sakadzikonda kudzikundikira yekha. Munthu akakhala wopa Mulungu akapanga malonda mwachilungamo. Ine agogo anga anankhoma ankagulitsa mphale ku Lilongwe Market. Mbale zimene amakayezera mphale inali ina ya 6 pence, ina ya shilling, ina ya 26, mbale zosiyanasiyana. Zomwezo amati akakagulitsira madzulo amabwera, timayika nsima kudyeramo. Koma chinyengo chafika paliponse. Zimene timagwiritsira mbale zogulitsira timazimenyamenya, kuziwotchaotcha, sikhalanso mbale. Chinyengo, chinyengo chimenechi ndikusaopa Mulungu, chifukwa tikumunye zimavuta chiyani kuti tingotenga mbale kuti umumu mwalowa zambiri mmene kuti 500 kwacha, umu zalowa zochulukanso 1000, umu zalowa zochepa 100, koma timawotchawotcha. Chinyengo sichitengera pena paliponse. Koma kuopa Mulungu ndiye chiyambi cha nzeru. Tikakhala nzeru ndiye kunena kuti tikapanga malonda athu mwa nzeru, ife tipita patali. Ndi mawu awa ndingofunsa Pastor Gray angoti tipemphere ma areas awiri, kunena kuti kuyambira kumtunda mpaka pansi tikhale anthu opa Mulungu, chifukwa tu chimene chilipo tonse pano timadziwa kuti kuli Mulungu, koma chifukwa chosaopa Mulungu timapanga zonyalanyaza. Kachiwiri, pemphero imene mpemphere Pastor Gray ndilonena kuti onse amene apereka mowolowa manja, Ambuye awadalitse, akhale ndi zochuluka. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.